Tangoganizani kuti chifukwa cha nkhondo ya dziko la Iran komanso America ndi Israel, dziko likufika pa nthawi yomwe mayiko amphamvu kwambiri akuyamba kuthandizana nawo pa nkhondoyi. Mu March 2026, lipoti lina lodabwitsa linatuluka ku United States of America. Ndipo lipoti limenelo linati dziko la Russia likhoza kukhala kuti lapereka chiziwiso chobisika cha nkhondo kwa Iran. Ndipo chiziwiso chimenechi ndi chimene chingathandize dziko la Iran kudziwa komwe kuli ma warship a United States, ndege za nkhondo komanso mabase a asilikali a America ku Middle East. Koma ngati zimenezi ndi zoona, zingatanthauze chinthu chachikulu kwambiri pa chitetezo cha dziko lonse lapansi. Kodi zimenezi zingayambitse nkhondo yayikulu pa dziko lonse? Kuti timvetse bwino nkhani tiyenera kubwerera ku 2022 pamene nkhondo ina yayikulu inayamba ku Europe. Ndipo langa dzina ndi lomwe lija Mike Thompson. Tiyeni tikhalire limodzi kuti tidziwe zonse. Pa February 24 mchaka cha 2022, dziko la Russia mosogozedwa ndi Vladimir Putin linayamba nkhondo yolowera ku dziko la Ukraine. Ndipo malingana ndi nkhondo imeneyi, dziko la Russia linanena kuti cholinga chake ndi chonena kuti akufuna kuteteza chitetezo chake komanso kuletsa dziko la Ukraine kulowa mu mgwirizano wa NATO. Koma dziko la Ukraine mosogozedwa ndi Volodymyr Zelensky linayamba kulimbana ndi dziko la Russia ponena kuti likuteteza dziko lake. Ndipo nkhondo imeneyi inasanduka nkhondo yayikulu kwambiri ku Europe kuyambira mchaka cha 1945 pamene World War II inatha. Ndipo kuyambira mu 2022 mpaka 2024, dziko la United States linayamba kuthandiza kwambiri dziko la Ukraine. Ndipo mu nthawi nkuti mtsogoleri ali Joe Biden kumene ku America. Ndipo America idakhala ikupereka ndalama za nkhaninkhani ndithu, ndipo pafupifupi ndalama zokwana 100 billion US dollars ndi zimene dziko la America lidakhala likutulutsa kuthandizira mu nkhondoyi. Komanso mamizelo amphamvu, madroni, matanki komanso zida zamakono za nkhondo. Ndipo mayiko ena ku Europe monga Germany, United Kingdom ndi France nawo anayamba kuthandiza nawo mu nkhondo imeneyi. Andi Russia inaona kuti zimenezi zikuchititsa kuti anthu alowererepo mu nkhondo yawo. Ndipo pakati pa 2023 ndi 2025, ubale wa Russia ndi Iran sopano unayamba kulimba kwambiri. Iran inayamba kupasa Russia madrone amene amatchedwa kuti Shahed, mamizelo komanso zida zina za nkhondo. Ndipo United States inanenanso kuti mu 2024 Iran inathandiza Russia kumanga factory yopanga madrone. Izi zinapangisa mayiko aku Western kuyamba kuda nkhawa kwambiri mu nthawi imeneyi. Ndipo pakati pa 2023 ndi 2026, mikangano ya Middle East inayamba kukulira. Ndipo Iran inayamba kuthandiza magulu monga Hezbollah, Hamas, Mahouthi. Magulu amenewa kwambiri nthawi zambiri amamenyana ndi dziko lija la Israel. Choncho United States nthawi zambiri imathandiza Israel pa chitetezo chake. Ndizi zinapangisa mikangano pakati pa America ndi Iran kukulira kwambiri. Koma nkhondo zimenezi maka zapakati pa Russia ndi Ukraine zakhala zikukhala ndi zosalira zopsa kwambiri. Ndipo malingana ndi malipoti osiyanasiyana, nkhondo imene yakhala ikumenyedwa pakati pa Russia ndi Ukraine kuchokera mchaka cha 2022 kufikira mchaka chino cha 2026, asilikali omwe afa akuyerekezedwa kufika chiwerengero cha 120,000. Ndipo asilikali a dziko la Ukraine omwe afa ndi 70,000, pamene 120,000 itatchula ija ndi chiwerengero chimene chimaonesa lipoti la dziko la Russia kuti ndi asilikali amene adaluza moyo. Ndipo anthu wamba oposa 30,000 ndi omwe adafa chifukwa cha nkhondo imeneyi. Ndipo zonse pamodzi zikupereka chiwerengero cha 220,000 amene ndi kuphatikiza asilikali komanso anthu wamba. Koma anthu mamiliyoni ambiri anathawa nyumba zawo kukhala othawa kwawo. Ndipo mikangano ya Middle East mu 2023
ndi 2026 mu mikangano imeneyi ikukhuzana Iran ndi magulu osiyanasiyana ndipo anthu oposa 50,000 ndi amene adafa ndipo chiwerengero chimenechi chikuphatikiza asilikali komanso anthu wamba. So mu March 2026 monga takamba kale akuluakulu a intelligence ku America ananena kuti Russia ikhoza kukhala yapereka chiziwiso kwa Iran ndipo chiziwiso ichi chithandizira dziko la Iran kudziwa komwe kuli ma warship a US, ndege za nkhondo za United States, mabezi a asilikali. Komano malingananso ndi kulankhula kwa akuluakulu amene wafotokoza kuti palibe umboni omveka bwino, koma chomwewo atulusa ndikufotokozera ndichona kuti akukhulupirira kuti pali information ndithu imene dziko la Russia ikumapereka ku dziko la Iran. Koma White House kudzera kwa olankhulira wake yemwe ndi Caroline Leavitt awanena kuti ngakhale Russia itapereka chiziwiso kwa Iran sizikusintha zinthu pa nkhondo, ndipo Russia kudzera kwa olankhulira Kremlin amene ndi Dmitry Peskov sanasimikizebe kalikonse kapena kukanapo pa nkhani yonena kuti iwo akupereka information ku dziko la Iran. Kupatula miyoyo, chiwerengero chimene taona chimene chakhala chikuwonongeka mu nkhondo zimenezi maka dziko la Russia komanso Ukraine. Palinso nkhani ina imene anthu timayisiya pambali koma ndi imodzi imene imakhuza maiko kwambiri. Chuma cha maiko chimakhala chikutayika ndipo kuwonongeka kwa chuma pa nkhondo imeneyi malingana ndi malipoti amabungwe pa dziko lapansi monga World Bank ndi United Nations, nkhondo ya Russia ndi Ukraine yawononga ndalama zambirimbiri ndipo mpaka mu 2026 akaswiri akuyerekeza kuti chuma chomwe chawonongeka ku Ukraine chili pafupifupi 450 billion US dollars kufikira 500 billion US dollars. Ndipo muizi ndikuphatikizapo nyumba za anthu, misewu, mabwalo a ndege, mafakitale, magetsi komanso zipatala ndi masukulu. Ndipo nyumba ndi katundu wa anthu yomwe wawonongeka malingana ndi malipoti osiyanasiyana, nyumba zoposa 200,000 zawonongeka kapena kugwa chifukwa cha mabomba. Ndipo misewu ndi mabwalo ambiri awonongeka, mafakitale ambiri anasiya kugwira ntchito. Izi zikutanthauza kuti anthu ambiri ataya nyumba zawo, ntchito zawo komanso chuma chawo. Kuwonongeka kwa chuma ku Middle East ku mikangano ya 2023 mpaka 2026 yomwe ikukhuza Iran, Israel ndi magulu osiyanasiyana monga Hezbollah, Hamas ndi Houthi akaswira kuti kuwonongeka chuma chomwe ndi pafupifupi 100 billion US dollars zimene zawonongeka kumene kukwambiri ndi nyumba, misewu, zipatala komanso malo ogulisira kapena kuchita malonda. So izi zikutanthauza kuti nkhondo sizimangopha anthu okha koma zimawononganso moyo wa anthu ndi chuma cha maiko kwa zaka zambiri. Ndipo nthawi zina zimatha kutenga zaka zoposa 20 kapena 30 kuti dziko limangenso zinthu zomwe zinawonongeka pa nkhondo, kumenenso ndi great loss kapena kuti kuluza kwakukulu kwambiri ku maiko kumene kumadza chifukwa cha nkhondo zimenezi. So matsiku ano dziko likuyang'ana motsamala zomwe zingachitike pakati pa Russia, Iran komanso United States. Koma funso lalikulu ndili kodi mikangano iyi ingayambise nkhondo yayikulu pa dziko lonse lapansi kapena kuti world war, kapena atsogoleri a maiko azapeza njira yopewa mkangano waukulu. So sitikudziwa kuti inu muganiza bwanji pa nkhani imeneyi, koma ngati mwayikonda timafuna tidziwe maganizo anu kudzera mu comment zimene inuyo mukuganiza. Ndipo musayiwale kuchita share video ngati mukuonera pa Facebook, ndipo ngati ndi pa YouTube musayiwale kuchita subscribe kuti tisamakuphonyeni ndi nkhani zina zikuluzikulu zimene tikhale tikumakukonzerani kuno ku Sam Mavita YouTube channel. Bye.